Офицерты хӕдзары ацыд аивӕдты фестиваль, сбастой йӕ адӕмты иудзинады бонимӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты, стӕй ӕфсӕддон службӕ нӕ республикӕйы чи цӕуы, уыдоны. Зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны национ-культурон ӕхсӕнадтӕ, стӕй районты культурӕйы хӕдзӕртты кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Концертыл бакуыстой Хӕлардзинады республикон хӕдзар, национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады ӕххуысӕй. Мне понравилось здесь выступать, потому что я видела новые армянские танцы, которых я еще не знаю, но собираюсь выучить. Еще мне понравилось, как танцуют мои ровесники. Цель данного мероприятия – это именно поддержка наших военнослужащих, выполняющих задачи специальной военной операции, поддержка военнослужащих по призыву, которые прибыли с различных регионов для прохождения службы по призыву.